Dyma ydy'r grwpa gyda straeon o'r Ffindir o'r ail o fis Mawrth 2014. Does dim syndod o gwbl bod argyffwng yn yr Wcráin yn llenwi'r tudalennau gyntaf pob papur newydd yn y Ffindir. Mae'r digwyddiad hwn un o bwys yn y Ffindir, oherwydd mae Rwsia yw'r cymydog mwyaf pwerus y Ffindir. Mwyn deall y sefyllfa, rhaid i ni edrych yn sydyn ar hanes y Ffindir fel rhanbarth o Rwsia. Ar ôl i Rwsia gipio'r Ffindir o'r Deyrnas Sweden, roedd y Ffindir yn rhan o'r ymerodraeth Rwsia am tua ganrif, hyd at 1917. Yn ystod yr ail rhyfel byd, ceisiodd yr Undeb Sofietaidd ailgoncro'r Ffindir dwywaith, ond methon nhw. Dim ond yr ardal Karelia yn y dwyrain a ddaeth yn rhan o'r Undeb Sofietaidd. Felly, mae'r digwyddiad yn Crimea yn codi ofn ar bobl yn y Ffindir, ac mae hynny'n dod yn amlwg yn y papurau newydd mewn gwahanol raddau. Mae'r papur newydd mwyaf, yr Helsingin Sanomat o'r brif ddinas Helsinki wedi dewis ymateb gweinidog amddiffyn y Ffindir, carhaglwnd i ymosodiad Rwsia ar y Crimea fel ei brif stori. Dywedodd Haglund ei fod o wedi penderfynu i beidio â chyfarfod gweinidog amddiffyn Rwsia, Sergei Shoigu, yn St. Petersburg oherwydd byddai'n hawdd i ddehongli'r cyfarfod yn anghywir. Mae'n cyfaddef bod y cyfarfod wedi cael ei bennu ers misoedd a'i bwrpas oedd trafod materion amddiffyn eraill. Ond, yn y sefyllfa bresennol, dim ond ar lywydd y Ffindir fyddai'n trafod barn y Ffindir am feddiannaeth Rwsia o'r Crimea. Mae ail stori yr Helsingin Sanomat yn adrodd y gallai sefyllfa bresennol yn arwain at godi safon parodrwydd y fyddin, ond mewn erthigl arall mae Haglund yn ymateb i hynny yn ferniadol. Peidiwch â chodi ofn ar y bobl a rhoi neges anghywir i Rwsia. Mae'r papur newydd digidol Uusisuomi yn poeni hefyd am sefyllfa ddiogelwch y Ffindir. Ar ei dudalen gyntaf, mae'n canolbwyntio ar casgliadau ymchwilydd gwleidyddol Charlie Salonius Pasternak. Mae'n rhybuddio'r Ffindir rhag ddibynnu ar gefnogaeth NATO, petai Rwsia'n bygwth y Ffindir. Yn ei o le, ni fydd NATO'n helpu ei gwledydd sy'n rhan o'r cynllun partneriaeth dros heddwch, ond bydd NATO'n amddiffyn dim ond ei haelodau. Dydy'r Ffindir fel Wcráin dim yn aelod ond partner yng nghynllun cydweithio gyda NATO. Roedd aelodaeth y Ffindir yn NATO yn pwnc losg yn ystod y degawd diweddar. Mae tabloid Ilto Sanomat yn defnyddio penawdau bras a thrawiadol ar ei dudalen gyntaf. Honir bod Haglund wedi deud nad chwythlunio yw hwn, ond 5 munud i'r rhyfel. Hefyd, mae'n pwysleisio'r ffaith bod comander y llynges Crimea wedi ymuno a byddin Rwsia nawr. Yn olaf, mae'r Ilto Sanomat yn adrodd dyfyniad a lywydd dros dro Wcráin bod Rwsia wedi datgan y rhyfel yn ymarferol drwy ei gweithgareddau. Yn y cyfanswm, mae'r erthyglau i gyd yn eitha gwrth Rwsia. Roedd braidd yn anodd ffeindio newyddion sydd ddim yn ymwneud â'r argyffwng yn Wcráin, ond des i'w hyd i olygyddol yn yr Helsingin Sanomat sy'n trafod safle Prydain yn Ewrop ar achlysur ymweliad Angela Merkel, canghellor yr Almaen i Prydain. Mae'r pennawd yn dweud ni fydd yn helpu Cameron i grio ar ysgwydd Angela Merkel. Mae'r erthygl yn beirniadu David Cameron a'i addewid i gynnal referendwm am aelodaeth Prydain yn yr Undeb Ewropeaidd. Yn ôl y erthygl, roedd syniad o Brydain adael yr Undeb Ewropeaidd dim ond jog, ond oherwydd gamble gwleidyddol Cameron, mae'n bosib byddai hynny'n digwydd. Pwrpas gwreiddiol Cameron oedd cael amodau aelodaeth llacach a newidiadau strwythur yr Undeb, ond mae'r pleidiau asgell dde eitha, fel y UKIP,
wedi elwar o'r syniad i yrru ei hagenda gwleidyddol. Hefyd, ni fydd Angela Merkel, fel cynrychiolwr yr wlad mwyaf pwerus, yn caniatáu yr amodau yn ôl dymuniadau Cameron mwyn cadw Prydain yn yr Undeb Ewropeaidd. Mae awdur golygyddol yn pwysleisio na fydd Cameron yn gallu rhoi pwysau am Merkel. Hefyd, yn ôl y Helsingin Sanomat, mae mwyafrif yr aelodau eraill yn cytuno â Merkel, sef aelodau yr Undeb Ewropeaidd. Yma ac yn yr Wsiswami, mae yn dod yn amlwg bod y Ffindir yn gweld aelodaeth mewn undebau rhyngwladol yn pwysig, ac mae yn debyg bydd aelodaeth yn y NATO yn cael ei trafod eto. Mae un neges yn yr adran iechyd wedi taro fy llygaid. Mae dwrn Sanomat, papur newydd yr hen brif ddinas Twrcw, yn rhybuddio bod dim ond 10% o ferched yn eu hawddegain digon actif bob dydd. Ymhlith bechgyn, mae sefyllfa ychydig yn well. Mae 20% yn cymryd rhan mewn chwaraeon yn rheolaidd. Roeddwn ni'n synnu wrth ddarllen hwn, achos pan oeddwn ni'n gweithio yn y Ffindir fel hyfforddwr ieuenctid, tua 10 awd yn ôl, rwy'n cofio bod plant y Ffindir yn weddol heini. Roedden nhw'n mynd allan i chwarae yn aml, ac roedd y cynghorau lleol yn cynnig nifer o gyrsiau dechreuwr o bob math o chwaraeon. Yn amlwg, mae'r argyfwng economaidd o 2008 ymlaen wedi newid sefyllfa gyllido mewn chwaraeon a hamdden. Hefyd, mae'r erthygl yn beirniadu diffyg o chwarae yn rhydd. Yn ei hôl hi, dydy plant ddim yn cael chwarae allan heb oruchwyliaeth yn bellach. Maen nhw'n cael ei mynd ar dosbarthau chwaraeon mewn car gan ei rhieni, ac mae cynnwys y cyrsiau wedi cael ei pennu gan oedolion hefyd. Yn aml, dyn ni'n ddallen straeon tebyg am ddiffyg ymarfer corff ac argyffwng gorbwysydd ymhlith plant ym Mhrydain, ac mae'r gwledydd yn y gogledd yn cael ei portreadu fel modelau i'w dilyn, ond yn amlwg maen nhw'n dechrau i wynebu'r un her nawr. Diolch yn fawr am wrando a nac ym un, sef hwyl yn Ffinnig.